Police no arrest khlaha, borok buphuru haphano manya, kwbangma ang sajak mana manya. Iko kha bo ayang bo ayang belai ma kha bo. Chini tei khoroksa buphuru tongo Patalsori Jamatia, bwskang tongkhe yang phaidi belai ni sanai. Patalsori Jamatia je jaga tongthung o. Belai khe ha dophani bangwi chini Tiprasano thokainai rokni bangwi borok protest khaimani jorao, bini bagwi borokno chini bwrwi rokni upor o lathi charge tongkha prosason tei BJP gunda bahini. Bini bagwi bom, gas bom rokha tei pathor khiklaikha, lathi charge tongkha borokni upor o. Boni bagwi chwng belai khe kha khamwi chini bukhuk sono mai khe. Khaiwi boni upor o hadu khitarkha, tokha, obai khaino belai khe chwng selengwi. Boni bagwi chwngbo tei Borok belai khe.